Халӗ Чӑваш Енре те следж-хоккейла вылякансем пур. Шупашкар чысне Атӑл ача-пӑча ушкӑнӗ хӳтӗлӗ. Унта ҫиччӗрен пуҫласа 14 ҫулччен сусӑр ачасем хутшӑнаҫҫӗ. Следж-хоккей енӗпе ача-пӑча лигине Раҫҫейре Канада ҫӗршывӗн тӗслӗхӗпе 2 ҫул каялла ҫеҫ пуҫарса янӑ. Ятарлӑ ҫунашкапа тата клюшкӑпа выляма май паракан кӑсӑклӑ спорт тӗсӗ тӳрех ачасен кӑмӑлне кайнӑ. Халӗ 9 хулара ҫакӑн пек секци ӗҫлет. Лигӑра выляс текенсем валли чӑрмавсӑр хоккей программа ӗҫлет. Шупашкар хули те ҫак конкурсра 1 миллион тенкӗ гранта тивӗҫнӗ. Ушкӑн ӗҫ-хӗлне пуҫарса яма Атӑла следж-хоккей енӗпе ҫӗршыври ача-пӑча лиги кирлӗ хатӗр-хӗтӗрпе, тумпа тата укҫа-тенкӗпе тивӗҫтернӗ. Тин кӑна йӗркеленӗ ушкӑна ӑмӑрту ӑсталӑхӗпе паллаштарма Шупашкар-Арена пӑр кермене Мускав тата Тулӑ хулисенчи ӑстасем килсе ҫитрӗҫ. Вуншар минут пынӑ периодсенче Тулӑ хулин спортсменӗсем мускавсене 14-0 шутпа ҫӗнтерчӗҫ. Шупашкарсем вара вӑя сак ҫинчен пӑхса хавхаланса ларчӗҫ. Атӑл ушкӑнра хальлӗхе 10 ача ҫеҫ ӑсталӑхне туптать. Ҫак спорт тӗсӗ хусканупа тӗрев енчен хавшакрах ачасене хӑюллӑрах пулма хистет, кӗлетке те ҫирӗпленет, чӑрмавсӑр пурӑнма май парать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев.